Мехала Сулугар Ларабистеха транспортная техника Микитанча Уамбир Салахтан Летин Салаута. Уклинг регион Нартан Бастын материальная техническая база Лах. Сангоуп Сайда Хортон Алюрях Кахата Сахасирина Четан Сайдыга Сердир. Екатерина Ефремова сюжетыгар. Аллара бестехтеяга транспортный техникум быйыл төрдү сылын орто анал уйрах дипломнарын устудионнарыгар туттарар. Быйыл техникуму 6-11 студион бетереректен 15 студион кыхыл дипломы ылла. 6-11 ого күн бағаха дипломнарын көмішкәетілер. Диплом көмішкәетіне олыш шуы көрдірюлер. 6-11 ого көмішкәетіттен 30 сеттете тұйгын сығынаға. Нюргуна Конешников, Тейни Тарии, она Тимир Сол Транспорагар Салайи Белеон Ситилях Тик Тимуктете, она Бирге Вюреми Доктор Нкатары, Юля Либарар Гавелемненер. Нижний бестях, когда я вижу, что там мод, хорох, алдан, он разъезжает на Италию, хорох, на хорох, станции гигар, он техникумга Эдер Джон Сахасирин араз улустарыттан келен, олы сүчүгө үсулу буяга үйренен, саңа уапсайга олорон, устудион нур кемнергер үйрега тағынан бейгі улуспутугар араз общественной, культурной, спортивной тарахиндерге көхтөөктік кытынылар. Условията наа чүгей, вообще бартап бар, оғобыт олық бәті активной позициялах болыныттан. Сотору кеминен транспортный техникуму битерер анал уйрақтақ үтчат жон, томмат аллара бестақ қайыз қатынан темир суол бары станцияларгар үлелер кіқтан иқтара. Беге бұ техникуму тұр дақан негерен әбет, онна бұ бүгін тақы бұ тұғылыр, беге компания бұ тұр үлелер кейленнер, әлбағы оңыр уқтара, республика народына қайысты бата, хайындарыгар әлбәқ бәдерін тұн оңырын кендер иқтар еді. Аныгы олық сиеринен Тимир Солга, оны масыны солларгар, анал уйрақтақ специалистарга ақсан да, уйрағы да ылыны тағымыгар ирдебел улатын ехер. Транспортный техникум инникетин да уйлаға бары өттілін білімне ғытчады иетен уйретен тахары турдаға. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидение та Мэнханглас.